Gbeɖuɖó. Gbeɖuɖó tasɛkplénúwa ɖaxó e gǎn hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ bló azǎngagbe ɖo togángbasá é tɔn dó Fɔngbe mɛ. Kúvítɔ́ ɔ́ wlí ajotɔ́ lo ɖɔ é kpan hwi nǔ hwi, bɔ nǔgbó ɔ́ kpan ɔ́ é kpan hwi nǔ hwi nú. Acɛkpikpa ɔ́, togán mǐtɔn Romuald Wadagni tɔn sín vodúngbe ɖíe. Ée togán mǐtɔn Patrice Talon sɔ́ gǎn dó alɔ mɛ n'i fó gúdo é jɛ́n. Gbadanu cawun ɔ́, gǎn hɔnyitɔ́ e ná nɔ acɛkpikpa tɔn mɛ lɛ́ɛ é, nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ jɛ tíntɔ́n jí, bɔ é sɔgbe nú yě bɔ acɛkpikpa ɔ́, gǎn hɔnyitɔ́ kpó gǎn ɖě gǎn ɖě ná nɔ mɛ é kpán bǐ sɔgbe. Hɔn yi nukɔntɔn ɔ́ yě bló, bɔ ée Daa Hɔ̌nsi Mikawo zin alɔ tɔn dó akɔ́n ɖɔ yě ɖɔ nǔɖé ɖo hɔn ɔ́ nu e tínmɛ dó zojagěgbe flanségbe mɛ ɔ́, mǐ ná nɔ cɛ́ gǔsí tɔn mi dó Fɔngbe mɛ égbé wɛ ko lɛ́ sɔ. Bónú hwi mɛ ɖé tíin din bɔ yɔ̌yɔ́ din a jɛ nǔ wa ɔ́ jí hǔn, yá wǔ bó zín s'abonner ɖo do fínɛ́ é, lo zín yɛhwenɔxwégán ɔ́ gɔ́ ná, énɛ́ nǔwa mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn dó hweɖěbǔ ná nǎ nɔ mɔ. A ɖo yɛ élɔ́ kpɔ́n bó ɖo lɛ̌ ɖótó wɛ din nú é jɛ jí nú we hǔn, aimer, yí wǎn ná lo partager mǎ. Bónú mi bló zinkpo mitɔn lɛ́ɛ ɖó nú mǎ yi zɔn tínmɛ hɔn e gǎn hɔnyitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ yě yí égbé jí dó Fɔngbe mɛ nú mi. Azǎngagbe azǎn 28gɔ́ nǔxwásun xwe 2021 xwe mɛ mǐ ɖe é tɔn ɔ́, gǎn hɔnyitɔ́ mǐtɔn yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ yě yi kplé ɖo togán mǐtɔn Romuald Wadagni sín asá mɛ ɖo togángba ɔ́ sá dɔ̌n, bɔ gbeɖuɖó nǔ e è ɖɔ lɛ́ɛ é tɔn ɖíe. Hɔn yi gǎn hɔnyitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn e hun sín gǎnɖuxwe 7, bɛ́ sín xwe 2021 xwe mɛ mǐ ɖe é hɛn yi xwe 2033 xwe ɔ́ mɛ dɔ̌n é nú we. Kplékplé mɛ yětɔn yě kplé d'é wú ɖo égbé nyɔ̌nuzángbe, azǎn 28gɔ́ nǔxwásun xwe 2021 xwe mɛ mǐ ɖe é tɔn, ɖo togán mǐtɔn Romuald Wadagni sín asá mɛ, bɔ do etɔn mɛ ɔ́, togán mǐtɔn ɔ́ kúdó ta ɖagbe adǎn ma cí ó gbe wɛ wá dó nú yě mɛ e nyí mɛ bɔ yě ɖe nyǐ, bɔ yě ná nɔ kpɔ́ xá ɛ lo wa azɔ̌ bó sɛn to ɔ́ xá ɛ lɛ́ɛ é. Bɔ azɔn ɖokpó ɔ́, é ka ɖó afɔ afɔ jí nú yě, lo dó zǒgbéjí yě azɔn ɖokpó ɖɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ yě cyán lo ɖe nyǐ yě ɖɔ yě ná nɔ acɛkpikpa ɔ́ mɛ é. Yě ma sɔ́ dó mɔ mɛ ɖokpónɔ wú jɔ mɛ, kabǐ toxóɖɔgbɛ́ lě sín mɛ e yě nyí é sín cínɔ wɛ yě ɖu ɔ́, yě ma vɛ́ dó mɔ̌ wɛ bó gán jɛ mɛ ó. Amɔ̌ lě e yě ní tunwun ɖɔ jiɖe e ɖǒ dó yě wú dó to ɔ́ wú da, bó ɖe nyǐ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ é, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ dandan mɛ ɔ́, yě ɖó ná wlí bo nú yěɖée lo wa azɔ̌ nú to ɔ́ gbídígbídí. Énɛ́ ɔ́ wá yi é, nunɔmɛ e jí è nǎ nɔ bó wa azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, kpódó ali e è nǎ xwedó, mɛɖeɖóali jí tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ xwedó lɛ́ɛ ɖuɖɔ mɛ ɔ́, togán mǐtɔn lɛ́ɛ wá dó zǒgbéjí ɖɔ ɖɔ linlin nǔ e ná nyí le, bó nyí ɖagbe nú to ɔ́ bǐ é wɛ è nǎ nɔ xwedó ɖo gbetasísɔ́ yětɔn lɛ́ɛ hwenu ɖo acɛkpikpa ɔ́ mɛ. Lo kún ná kpɔ́n wǔ dó lan nú mɛɖé, ɖó wǎnyínánɔ mɛtɔn e mɛ ɔ́ nyí vlafo kabǐ kanxoxá mɛ ɖo toxóɖɔ sín alinutɔ́ e mɛ ɔ́ ko nyí ɖ'ayǐ é wú ó. Hǔn fínɛ́ ɔ́, togán mǐtɔn byɔ̌byɔ́ gǎn hɔnyitɔ́ tɔn kpódó mɛ e ná wa azɔ̌ ɖo acɛkpikpa mɛ wɛ lɛ́ɛ kpán wɛ ɖe ɖɔ é ɖo dandan bɔ è ɖǒ ná wa nǔ bó nyí kpɔ́n d'é wú ɖo ayijǎyǐ mɛ, lo ka ná ɖo wɛn ɖo nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ mɛ kpódó kɔndókpɔ́mɛnúnɔ kpán. Akpá ɖěvo xwé ɔ́, xwedónú myá nukún tají tají e myá nukún bɔ acɛkpikpa ɖó ná wa ɖo xwe 7 e ná ɖɔ to ɔ́ xó ná wɛ é ɖe lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, togán mǐtɔn wá lɛ́n nǔɖé dó nukɔn, lo tunwun ɖɔ è nǎ wa nǔ bó kpé wú bɔ é wɛ nyí ɖɔ è nǎ wa nǔ lo tɔ́n ahwan ya heelú, yovo ɖɔ pauvreté extrême, e jí wɛ Benɛ́ɛtoví lɛ́ɛ yě ɖe é kpódó è nǎ wa nǔ bó ɖe yajiji kpo bǐ gúmígúmí ɖo Benɛ́ɛtoví lɛ́ɛ sín gbɛzán mɛ. Gbɔn tlala linlin e è ɖǒ ɖɔ è nǎ dɔn xá lɛ́ɛ mɛ kplé, lo wa nukɔnyiyizɔ́ yětɔn ɖó bǔ é mɛ bɔ fífónú tɔn ɔ́, nukɔnyiyi sín ga e tokpɔnla ɖě nɔ dɛn dó ɖě wú, bɔ nukúnhúnhún ɔ́ nɔ syɛ́n ɖo xá ɖě mɛ hú xá ɖě mɛ é ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ ná dó nyí ɖiɖekpotɔ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mɛɖaxó lɛ́ɛ wá dó zǒgbe nǔmyá nukún ɖěvo jí bɔ é kan adǎn ma fyán to mǐtɔn ó kpódó ayijǎyǐ kan xó ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban bǐ xwí jí kpó, bɔ énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, è ɖo acɛkpikpa mǐtɔn ɖó ná wa azɔ̌ kpán syángán tɔn dó ali tɔn nu. Nǎ dó sú ta ná ɔ́, é kan tutomɛ azɔ̌wiwa tɔn lɛ́ɛ é, togán mǐtɔn wá tínmɛ ɖɔ mɛ jí, bɛ́ sín din ɔ́, é nyí hɔn yi gǎn hɔnyitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn é, è nǎ gblɔ́ ada ná bɔ é sɔ́ ná nyí vodúngbe gbla ɖokpó ɖokpó mɛ tɛgbɛ ǎ. É ná jɛ ɖokpó sun ɖokpó, bɔ azǎn e gbe è ka ná bló lɛ́ɛ wɛ nyí: è byɔ́ sunzán ɖé mɛ tlóló azǎngagbe nukɔntɔn è nǎ mɔ ɖ'é mɛ é. Lo ɔ́, énɛ́ wú ná zɔ́n bɔ hɔnmyɔ ɖo wú, ée hudó tɔn ná wá hweɖélɛ́nu è nǎ gɔn blǒbló ǎ. Ɖo linlin ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí tasɛkplé, bɔ gǎn hɔnyitɔ́gbasá ɖokpó ɖokpó ná bló ɖo éɖée mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ è nǎ nɔ bló we ɖo sun ɖokpó ɔ́ mɛ, bɔ é ná nyí tɛnígbe nukɔntɔn kpódó tɛnígbe atɔngɔ́ e ɖo sunzán mɛ é kpó. È ka lɛ́ vlɔ́ mɛ ɖo fínɛ́ ɖɔ ɖo avlá tasɛkplé e gǎn hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ è nǎ bló ɖo yěɖée mɛ, kpódó hɔn yi yě kpó togán ɔ́ kpán è nǎ nɔ bló ɖo sunzán ɖokpó lɛ́ɛ mɛ ɔ́, É nyí sɛ ɔ́ ma ɖɔ kplé kléwún kléwún, yovó ɖɔ conseil de cabinet. È nǎ nɔ bló xá gǎnhɔnyitɔ́ e xó ɖé xó ɖé kan lɛ́ɛ hwɛhwɛ. Ényí ɖɔ sɛ ɔ́ ma ɖɔ dó xóta ɔ́ jí ɔ́, è mɔ ɖɔ hudó tɔn ɖo ayǐ ɔ́ nɛ́. Bó kán dó sú ta nú hɔn yi nukɔn tɔn ɔ́, togán mǐtɔn wá vɛ yě mɛ e nyí nǔwaɖokpɔ́xɛtɔ́ lo ná nɔ acɛkpikpa ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖɔ mɛ jí, yě ní gbo wǔ dó kan ná azɔ̌ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ tɔn, lo wlí bo ná bó tunwun ɖɔ gbɔn azɔ̌ ɖaɖagbe e è nǎ wa lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn ná lɛ́ ɖó nukɔn yi dó nukɔn yi jí ɖé mɛ, bɔ kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, ninɔmɛ toví tosi lɛ́ɛ tɔn ná jɛ húzúhúzú jí. Mɛɖaxó Wilson Gakpétɔ́, e nyí wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó acɛkpikpa tɔn é, é wɛ dó alɔ gbeɖuɖu sín wěma lě hún ɔ́ mɛ, bɔ mǐ nyí tíntínmɛ mi dó fɔngbemɛtɔ́. É ɖɔ vɔ̌malínkún nɔ dɔ́ mɛ kɔ ó bɔ nɔví wǎnyíɖónú gbeɖuɖotɔ́ súnnu kpó nyɔ̌nu kpán, hɔn nukɔntɔn e gǎnhɔnyitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ yi é, tínmɛ tɔn nɛ́ mi se dó fɔngbemɛ ɖo nɔví mitɔn Marius Gbɛɖɔnǔgbó Salanɔ. Ée akɔnyi ce sɔ́ sú zɔ́n bɔ un nyí dǎ hɔ̌nsi é sín nu nɛ́. A yí wǎn ná hǔn, aimer bó partager, lo ka flín bó zín s'abonner ɔ́ bó jɛ akɔ xá mì. Hwi mɛ ɖé ka tíin bɔ mɔ̌nɔ kpó kúfó kpó kan mɛ wa ɖe ɔ́, xó ɖɔ nú wɛ̌kɛ́tɛn Bɛstalil FM e ɖo xwé ɔ́ gbe fínɛ́ é. É wɛ a nǎ nɔ hun nǔwiwa mǐtɔn gbeɖuɖu éyɛ́ nɔ dín gbɔn jí ɖo nyɔ̌nuzǎngbe lɛ́ɛ zǎnzǎn, Zǔ kpó Sókanmɛ kpó Aɖe kpó xá e lɛ́ lɛ̌ dó lɛ́ɛ kpán. Xó ɖɔ nú wɛ̌kɛ́tɛn Radio Alɔxádó, é wɛ a hun nyɔ̌nuzǎngbe lɛ́ɛ ɔ́, nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ lɛ́ dín ɖo xó e jɛ ɖo to e mɛ. È ka ɖɔ hǔn ɖé húzú ɔ́, wefɔ tɔn lɔ nɔ húzú. Ée hɔn yi ɔ́ jɛ ɖokpó ɖo sunzán ɖokpó mɛ din é, mǐ ná nɔ tɛ́nkpɔ́n bɔ mi lɔmɔ̌ mi ná nɔ ba tínmɛ tɔn ɔ́ kpo a? Nǔ élɔ́ e kɔn mǐ ka ɖe é, wǔvɛ́ hán ɖ'é mɛ ǎ bɔ hwi mɛ ɖé tíin bó nyí gǎn tosɔ́ kabǐ toví kpaa, lo mɔ susu, valeur nǔ élɔ́ e bló wɛ mǐ ɖe é tɔn, lo lin ná dó alɔ mǐ gbɔn alɔkpa ɖěbǔ xúxú alǒkan mǐtɔn e ɖo do nú yɛ ɔ́ lɛ́ɛ é. Énɛ́ ɔ́, mǐ ɖo gbesisɔ mɛ nú alɔgɔ́ mitɔn lɛ́ɛ bǐ. Mɛ e lɛ́ɛ amlɔ ɖi gardien dlɔ̌ wɛ nɔ wá byɔ́ mɛ hǔn, égbé tɔn ɔ́, mǐ ní sɔ́ ɖó fínɛ́ bónú Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ kpó nǔmɛsɛn lɛ́ɛ kpán ní kpo mǐ dó gbɛ, mǐ ná lɛ́ wá kplé ɖo nǔwa ɔ́ ɖěvo kɔn. É ɖabɔ. Gbeɖuɖó. Gbeɖuɖó tasɛkplé nú aɖaxó e gǎnhɔnyitɔ́ lɛ́ɛ bló azǎngagbe ɖo togangbasá é tɔn dó fɔngbe mɛ.